Gleðileg jól, kæri söfnuður. Hingað erum við saman komin í Keflavíkur kirkju. Kirkjan og listin haldast hönd í önd og þannig hefur það verið frá upphafi. Sá miklu hópu sem kemur að starfi þessa safnaðar hefur áratuga skeið óska þess og beðið eftir að helgidómur fengi hljóðfæri. Orgel sem hæfið í veiga mikla hlutverki sem það gegnir. Nú orgelið okkar komið og það í senn hljómfagurt og glæsilegt. Söfnurinn á þeim mikið að þakka sem hafa lagt svo mikið á sig svo mætti verða að veruleika að orgel Björgvins Tómassonar yrði hér komið upp. Kirkjan og listin eru bandamenn og vinna því saman. Í guðspjalli jólanna heyrum við frásögn af himneskum söng englana sem flutti guði lof og dýrð og boðuði frið með mönnum. Þann söng flytjum við í messum og listamenn hafa búið höndum fjölbreyttan búning í aldanna rás. Það okkur hér í Keflavíkur kirkju sannur heiður og gleði að fá að deila með ykkur tónum hins nýja orgels. Guð blessi það. Og Guð blessi samfélagið okkar. Skulum helga okkur Guði við upphað hátíðar Guðþjónustu. Segjum saman í nafni Guðs föður, sonar og heilags anda. Amen. Lútum höfði. Hjálpfor kemur frá drottni, skapara himins og jarðar. Drottin, ég komin í þitt heilaga hús til að lofa þig og ákalla og til að heyra hvað þú Guð faðir skaparinn minn, þú drottinn Jesús frelsarinn minn, þú heilagi andi huggarinn minn, vilt við mig tala í þínu orði. Drottinn heyr þú lofgjörð mína og bæn, og opna þú með þínum heilaga anda hjarta mín. Fyrir sakir Jesú Krist, að ég fyrir þitt orð, heiðir synda minna, trúa Jesú í lífu og dauða, og taki framförum í kristileg hugarfari og lífverðni. Bæn heyr það og Guð. Fyrir Jesú Krist. Amen.
Byrjum. Eilífi Guð og Faðir, þú sem með fæðingu þins elskaða sonar gafst heiminum lífið, sem ljós mannanna, veit okkur náð til þess að taka við honum í hjörtu okkar og verða þín börn í honum sem með þér lifir og ríkir í einingu heilags anda, einn sannur Guð aldir alda. Amen.
heilagt guðspjall Jóhannesar. Í upphafi var orðið og orðið var hjá Guði og orðið var Guð. Hann var í upphafi hjá Guði. Allt varð til fyrir hann. Án hans varð ekki neitt sem til. Í honum var líf og líf var ljós mannanna. Ljósið skín í myrkrinu og myrkri tók ekki á móti því. Maður kom fram sendur af Guði. Hann hét Jóhannes. Hann kom til vitnisburðar að vitna ljósið og vekja alla til trúar á það. Ekki var hann ljósið, hann kom til að vitna ljósið. Hið sanna ljós sem lýsir hvern mann kom nú í heiminn. Hann var í heiminum og heimurinn var orðin til fyrir hann. En heimurinn þekkti hann ekki. Hann kom til eignar sinnar. En hans eigi fólk tók ekki við honum. En öllum þeim sem tóku við honum gaf hann rétt til að verða Guðs börn. Þeim sem trúa á nafn hans. Þau urðu ekki til á náttúrulegan hátt nýja að vilja manns heldur eru þau á Guði fætt. Og orðið var hold. Hann bjó með okkur, fullur náðar og sannleika og við sáum dýrð hans, dýr sem sonurinn eini frá Guði föður voru. Þannig hljóðar hið heilaga jólaguðspjall, lofsi þér Kristur. Við skulum játa saman trú okkar. Ég trúi á Guð, föður, almáttugan, skapara himins og jarðar. Ég trúi á Jesu Krist, hans enka son, drottinn vorn, sem getinn af heilugum anda, fættur af Maríu mei, pyntur af dögum Pontíusar Pilatusar, krossfestur dáinn og grafinn. Steig niður til heljar, reisa þriðja degi aftur upp frá dauðum, steig upp til himna, situr við hægri hönd Guðs föður almáttugs og mun þaðan koma að dæma lifendur og dauða. Ég trúi á heilagan anda, heilaga almenna kirkju, samfélag heilagra, fyrirgefningu syndanna, upprisu mannsins, og eilíft líf. Amen.
Friður frelsar okkar Jesú Krist sé með ykkur öllum. Gleðilega jólahátíð. Í guðspjalli dagsins sem við heyrðum áðan okkur sögð saga jólana eins og hún hljómar án jólaskrautsins. Eða kannski eftir að því hefur öllu verið pakkað saman. Við heyrðum söguna af frelsaranum án englana og fjárhirðana, án vitringana og fjárhússins. Við skiljum samt væntanlega flest þar sem að við heyrðum þegar guðspjalli var lesið. Við skiljum líkingarnar á milli ljós og myrkurs. Það fylgir við gleði og birta þegar við heyrum fallegar sögur af náunga kærleik jólana og þegar við heyrum af óeigingjörnu starfi fólk sem bjargar lífum annara. Við heyrðum myrkrið í veröldinni en við heyrðum líka af honum sem líf og ljós til mannana hann sem frelsar okkur til lífsins. Hann sem skín í myrkrinu, alla tíð. Ljósið sem að lýsir alla heimsbyðin í dag af öðrum toga en ljósin sem við notum á svölunum okkar og í garðinum á aðventunni og það gleði frétt dagsins. Og orðið varð hold. Hann bjó með okkur fullur náðar og sannleika og við sáum dýrð hans. Orði sem að grípur strax í þessu versi sannleikur. Umbúðalaus sannleikur gæti á nokku svafa leist mörg vandamálin. Kannski bara flest vandamál sem við stöndum frammi fyrir. En því miður reynist það mörgum stundum erfitt að segja satt. Það hefur verið sagt að andstæðurnar í lífinu séu það sem að gefi því lit. Ég talaði hér áðan andstæður ljós og myrkurs. Og það einmitt það sem að guðspjalli minnir á. Andstæðurnar og hvað það mikilvægt að velja rétta leið. Velja leiðina frá myrkrinu til ljósins en ekki öfugt. Velja leiðina frá dauða til lífs. En ekki öfugt. Þegar ég las aðdraganda jólaguðspjálsins, þá var mér alltaf ofarlega í huga hversu erfitt það hefur verið fyrir Maríu, móður Jesú Krist, að segja Jósef, manninum sem að hún var trúlofuð, frá því hún væri þunguð. Á þeim tíma var ekki það að ræða hætta að giftast þeim sem að maður trúlofaðist. Í heimi gyðinga þess tíma var að ræða lögbundin samning og refsing fyrir að brjóta slíkan samning var alvarleg. María, barnung stúlka, þurfti að taka afstöðu og gera það erfiðasta sem hún hafði gert á sinni stuttu ævi. Hún þurfti að fara og hitta unnusta sinn og segja honum sannleikan. Það var auðvitað það eina sem hún gat gert og svo var hún að vona að hann myndi hlusta og allt yrði gott. Þó svo að þetta hafi verið það eina rétta þá var valið samt á nokkur svafa mjög erfitt. Örvænting stúlkunar hefur efalaust verið meiri en við getum ímyndað okkur í samtímanum. En hún stóðst raunina og hófst þannig sjálfa sig og það sem að síðan gerðist yfir allan vafa. María valdi leiðina frá myrkri til ljós, frá dauða til lífs. Sem betur fer, veljum við oftast sannleikan. Hefjum okkur yfir vafan. Ræktum okkur sjálf og gefum þannig vonina sem yfirvinnur allt. Guð hefur alltaf leitast við að gefa okkur mannfólkinu ný tækifæri. Hann hefur gefið okkur tækifæri til að byrja upp á nýtt, hefja nýtt líf. Við fengum nýtt tækifæri með barninu sem að fæddist í Betlehem. Það sagt frá þessum atburðum með mismunandi hætti en flest getum við verið sammála að í Betlehem fyrir rúmum 2000 árum hafi okkur gefist nýtt tækifæri.
nýtt upphaf. Ljós var til, orð sem breyttist í hold, líti barn að fátæku foreldri sem átti fyrstu stundi lífsins í stalli fjárhús sem að vara hruni komið. Hélt hvorki vatni, né vindum. Líti barn sem strax varða ljósi foreldra sinna og ljós heimsins sem fagnar fæðingu frelsarans enn og aftur á heilari jólahátíð. Orðið jól er hlaðið gildi og hljómar líkt á mörgum tungumálum. Jólin hafði þúsundir ára verið haldin til heiðurs hækkandi sól og hafa þannig ómuna tíð verið hátíð ljós og nýs upphafs. Í dag höldum við kristnir upp á fæðingarhátíð Jesú Krist. Það eðlilegt að halda hátíð þess sem færir ljós í allar kringumstæður. Samhliða þeirri hátíð er haldin hefur verið frá upphafi vega til að fagna sigri sólarinnar sem færir birtu og yl. Og lífskomu á sama hátt og Jesús Kristur, jólabarnið okkar kristina, færir okkur fyrirheit líf í fullri gnægð. Í dag tökum við á móti ljósinu sem að Jesús Kristur færir í hjörtu okkar og líf. Við tökum á móti því í gegnum orð hans sem berst til okkar á hverjum degi og með því að halda jólunum lifandi í hjörtum okkar, þó svo að brátt verið skrautinu öllu og jólaljósunum pakka niður til næstu jóla. Í upphafi skal endin skoða og það er einmitt það sem ég vil hvetja alla sem eru hér til að gera. Skoðum hvað það er sem við þurfum að gera til að eiga sama nýtt upphaf. Hvað er það sem við þurfum að gera til að venda meðbræður okkar? Landið sem við búum á? Jörðin okkar þessa stórkostlegu sköpun Guðs? Hvað þurfum við að gera til að tryggja okkur og afkomendum okkar gott og gleðiríkt líf? Svarið felst í ljósinu. Sannleikanum. Berum fagnaðarerindið áfram með því að lifa jólabóðskap ljósins sem skín og sigrar myrkrið. Opnum hjört okkar fyrir ljósinu sem fæddist í Betlehem. Jesú frá Nasaret. Friður Guðs, sem er æðri öllum skilningi, varðveiti hjörtu ykkar og hugsanir í Jesú Kristi. Amen. Thank you.
Byðjum öll saman. Himneski Faðir, þú sem hefur gefið okkur atkvarf í kirkjunni og trúnni, við byðjum þig að varðveita okkur og styrkja í sannri trú, svo við í orði og verki vexum þitt heilaga nafn. Við byðjum þig að varðveita og blessa þjóð okkar, vaka yfir forsetanum, ríkisstjórn, alþingi og dómstólum. Veittu öllum sem forustu hafi málum vorum, vitsmunni, drengskap og lát ráð þeirra og gjörðir vera þjóðinni til heilla sem hvað þínum helga vilja. Við byggjum þið faðir voru á himnum. Við fögnum með þér. Við þökkum fyrir að þú gafst okkur barn meðal okkar. Gafst okkur barn fyrir okkur. Við byggjum þið að kenna okkur að lifi kærleiksríku lífi og trúa því að við erum elskuð og við megum elska. Við byggjum þið algóðu Guð. Blessa þau sem líða, þau sem eru mér sjúk, þau sem sakna og syrgja. Megi þú leiða þau áfram sem eru aðþrengd á jólunum. Himneski Faðir, við byggjum þig að vera með fjölskyldum okkar. Blessa þau sem eru fátæk, kúguð og rétta hlut þeirra. Kenda okkur ábyrði verki og gef okkur frið á jörðu. Við byggjum fyrir náttúrunni og umhverfinu. Að við megum umgangast þína sköpun þannig að hún verði ekki fyrir tjóni. Í Jesu heilaga nafni. Amen. Alla þær bænir sem blunda í okkar brjóstviti. Leggjum við aðri hendur og við segjum saman. Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, tilkomi þitt ríki, verði þinn vilji svo jörðu sem á himni. Gef oss í dag vor daglegt brauð og fyrirgef oss vorar skuldir, svo sem við er og fyrirgefum vorum skuldin nautum. Eigi leið þú oss í freistni, heldur frelsa oss frá illu, því að þitt ríkið, mátturinn og dýrðinn að eilífu. Amen. Drottinn blessi þig og varðveiti þig. Drottinn láti sína ásjónu lýsa yfir þig og sé þig náðugur. Drottinn upplyfti sínu augliti yfir þig og gefi þér sinn frið. Í nafni Guðs föður, sonar og heilags anda.